Virkilega góður, virkilega spennandi, ótrúlega fyndið, forseta frú blokkarinnar, byrjuðu ég ætla aðeins að laga. Ok, ef þið eru ekki með Anitu á Snapchat, þá, ef þið eru með Anitu á Snapchat, þá ættu þið að vita hver forseta frú blokkarinnar er, skiptir ekki máli. Hún er allavega komið heimsókn á hann. Ef hún eru að horfa á þetta, þá bara takk aðeinslega fyrir nöfnin. Það sem er svolítið fyndið, er að hún kom með sem sagt þetta hefða þetta sem sagt númerið á íbúðun okkar og nöfnin á okkur sem búum við það en á morgun 13. Þá erum við að fara að skýra litlastrákin og þá fara að búið til annars svona með það allavega, þetta var ekki það sem ég ætla að fara að tala það sem er að fara að gerast í dag er mikið sem ég er að bíða eftir eigin tölvupósti frá einu fyrirtæki og ég er eiginlega að vona að það gerist í dag þá næg ég að fara þangað að ná í það eftir klukkan 6 á í kvöld á eftir þá þarf ég að fara inn í Mosó og þar eru að fara að ná í sérst, Anita ætlar að fara að búa til á eftir svona muffins eitthvað sem verður í skýr tölupústur ok ok, þetta er ekki réttu tölupústur þetta er eitthvað annar tölupústur þetta er sem sagt tölvupóstur ég sem sagt að fara til útlanda núna 20. Já, núna 20. Þá er ég að fara til útlanda og þið fáið að koma með þangað allavega, ég ætla að leggja síma frá mér já, þannig að á eftir þarf ég að fara inn í Mosó og ná í sem sagt ég veit ekki nákvæmlega hvað þetta er þetta er basically eitthvað svona dót sem er búið að skrifa nafnið á stráknum okkar sem fer á muffinsið og ótrúlega spennandi ég ótrúlega spenntur að fá að leifa ykkur að vita nafnið hérna allavega þetta er það sem er að fara að gerast þess afsökunar á því að senstu dagar hafa verið lélegir ég hef ekki verið að videoblogga ég bara búin að vera ég ný stíin upp úr veikindum ég fekk gubbupest það mjög langt síðan að ég fekk gubbupest svona alvöru gubbupest svona þú veist ég hef oft fengið flensu eða gubbu gubbupest og það hefur bara verið ein gubba og þú veist, ég hef sofnað og þá var þetta bara verið búið þetta er svona þetta var svona, þú veist, klukkutíma fresti þú veist, ég náði að sofna og svo bara vaknaði ég og þú veist, mér leið ekki illa þú veist, fattar, þú veist, það var ekkert eitthvað svona tilfinningalega slæmt sko en það er búið ég, mér líður ótrúlega vel þetta er virkilega góðu dagur, ótrúlega fallegu dagur og byrjum minna dag Oh my niggas will be acting to the whole thing Sing Hope you're ready for the next episode Hey Hello, á morgun erum við að fara að skýra strákin okkar og Ég ákvað, ég fattaði það þegar ég var að videoblogga í dag að hérna þetta er eitthvað, þú veist þetta er ógeðslegt vatn sko allavega, ég fattaði það áðan þegar ég var að videoblogga að ég geta þetta ekki sýnt allt út af því að nöfnin, nafnið á stráknum er á öllu sem við vorum að ná í þannig að það verður ekki mikið lengri þetta Þetta hérna er einmitt kirkja sem við erum að fara að skýra strákin okkar í á morgun, eftir, á morgun, 13. skýrdag. Þannig að ég ætla bara að enda þetta í dag, bara fyrir gefðu hvað þetta er stutt. Dagurinn á morgun verður rosalega flottur, verða að fylgjast með því. Hvað mun strákurinn okkar heita? Kommentaðu fyrir neðan og gískaðu hvað strákurinn okkar mun heita. Þetta er mjög spennandi,
frábær, njótu lífsins, takk fyrir mig, bye bye.